Хӑй мӑшӑрӗпе ҫутӑ уйӑх кӗлӗ тума тинкесем савать. Ҫавра кӳлӗ юратума юрасем юрамать. Ҫавра кӳлӗ юратума юрасем юрамать. Тӗрлӗ тӗслӗ ҫипсем евӗр акӑш йӗресем. Амак ҫилкисем вӗрмесӗр сӳнес ҫук вӗсем. Ҫутӑ уйӑх темӗн тумла тинкесем савать. Ҫавра кӳлӗ юрату, юрасем юрамать. Ҫавра кӳлӗ юрату, юрасем юрамать. Хура-хуран ӗненмесӗр хӑйне куранине Алла ҫемьене кӳле тӗпӗрне Чуна уя кӗмӗл тула кӗнекесем савать. Ҫавра кӳле юрату, юрасем юрлать. Ҫавра кӳле юрату, юрасем юрлать. Хисеплӗ хӑнасем! Ҫепӗҫ юрӑ юрласа йыхравларӗ хӑйӗн юбилей каҫне халалланӑ пултарулӑх каҫне юрӑҫӑ, композитор Константин Марков! Сцена ҫинче Константин Георгиевичпа пӗрле юрӑ тӗнчинче тӑрӑшакан композиторсем, юрӑҫсем. Вӗсем паян хаваспах Константин Георгиевичӑн пултарулӑхӗ пирки пире концерт тӑршшӗнче каласа парӗҫ. Халь вара хисеплӗ хӑнасем, сире куракансем хушшинче сумлӑ вырӑнсене йышӑнса пирӗн концерта малалла пӑхма ыйтатпӑр. Тархасшӑн вырӑнсене йышӑнса. Кӗмӗл шыв юххи тесе ят патӑмӑр кӗҫӗрхи каҫ эпир пултарулӑх каҫне. Мӗншӗн тесессӗн нумаях пулмасть Константин Георгиевич хӑйӗн юбилейӗ тӗлне юрӑ пуххинчен хатӗрленӗ кӗнеке кӑларчӗ. Ҫавӑн пекех унӑн иккӗмӗш альбом-диск тухрӗ. Ҫав кӗҫӗрхи каҫ вара ҫак юрӑ пуххинчи Кӗнекери юрӑсем чылайӑшӗ янӑрӗҫ. Ҫавӑн пекех кунта ҫӗнӗ юрӑсем те пулӗҫ. Ҫапла-и, Константин Юрьевич? Ну, апла пулсассӑн вара хамӑр концерта малалла тӑсатпӑр. Эпир вара сирӗнпе иккӗн ҫак сӗтел хушшине вырнаҫӑпӑр та концерта малалла ертсе пырӑпӑр. Сцена ҫине вара Зоя Сывлӑмпи сӑмахӗсемпе ҫырнӑ юрӑ Кӗмӗл шыв юххи юрӑпала Алина Куликова тухать. Асамлӑ кӗсем килӗштерсе, ҫӳлти ҫӑлтӑрсем вылячӗҫ ҫунса, Кӗмӗл шыв юххи. каҫа пуҫласа. Тата уҫсан Алина паян пӗрремӗш хут куратӑп. Ҫак юрра радиопа кашни кунах итлетӗп. Тата куракансем нумай пулмасть хам хӑлхапа илтрӗм ыйтса ҫак юрра итлесшӗн пулчӗҫ. Эппин килӗшет халӑха тата пуҫ Костя, тата пуҫ Алина, маттурсем. Тата пуҫ. Ырӑ каҫ пултӑр пурне те. Хисеплӗ, юратнӑ пирӗн ҫыннӑмӑр Константин Георгиевич. Сирӗн паян чӑннипех те асамлӑ каҫ. Ҫакӑнта пӗтӗм халӑх хӑйсен хаклӑ вӑхӑтне шеллемесӗр вӑхӑт тупса паян пуҫтарӑнса килнӗ сирӗнпе пӗрле савӑнмашкӑн, сирӗн илемлӗ юрӑсене итлесе киленсе лармашкӑн. Ҫавӑнпа та эпир те сире чун-чӗререн саламлатпӑр. Вӑрӑм кун-ҫул, иксӗлми телей, юрату, ҫирӗп сывлӑх сунатпӑр. Татах та эсир пире нумай-нумай хитре юрӑсемпе халӑха савӑнтарса шансах тӑратпӑр. Юра, Леонтий Семенов сӑввисемпе кӗрленӗ юрӑ Ҫепӗҫ туйӑм. Эсир ҫырнӑ юрӑсем чӑнах та халӑх хушшинче питӗ анлӑ сарӑлчӗҫ. Сирӗн юрӑсене радиопа та эфирта питӗ тӑтӑшах часах илтме пулать. Чапаев. Вот эпӗ пӗлнӗ тӑрӑх, эсӗ музыка шкулӗнче вӗренмен. Чапаев? Сирӗн ҫемьере те музыкӑна вӗрентнӗ, питӗ музыкӑпа туслӑ ҫынсем пулман. Ҫапла-и? Ну, анне юрланӑ. Анне юрланӑ. Сирӗн тата йышлӑ ҫемье пулнӑ ҫапла-и? Йышлӑ ҫемье. Ҫав йышлӑ ҫемье пирки вара паян эпир ятарласа презентаци хатӗрленӗ. Халӗ вара сире Константин Георгиевичӑн пурнӑҫӗ пирки ҫак экран ҫинче пӑхса каласа парӑпӑр. Константин Георгиевич 65 ҫул каялла Муркаш районӗнчи Мӑн Шаптак ялӗнче Егор Марковичпа Августина Герасимовнӑн йышлӑ ҫемйинче ҫуралса ӳснӗ. Вунӑ ача хушшинче Костя саккӑрмӗш пулнӑ. Паллах, ҫак пысӑк ҫемьене пӑхса ҫитӗнтерме ашшӗ-амӑшне нумай ӗҫлеме тивнӗ. Ҫак йывӑр пурнӑҫа пула тата чире пула Костьӑран аслӑ ачисем пиллӗкӗшӗ тӗрлӗ ҫулсенче ҫӗре кӗнӗ. Ҫӗршывра Аслӑ тӗнче вӑрҫи пуҫлансан вара ытти арҫынсем пекех ашшӗ вӑрҫа тухса кайнӑ. Кӗҫех кунтан тӑван киле йывӑр суранланса таврӑннӑ. Тен, ҫавна пулах нумаях та пурӑнаймасть ҫак йышлӑ ҫемьерен ӗмӗрлӗхех уйрӑлса каять. Ун чухне Костя вунӑ ҫулхи ача тӑрса юлнӑ. 45 ҫулхи ҫамрӑк амӑшӗ вара пилӗк ачапа тӑрса юлсан хӗн-хур пурнӑҫ мӗнне пайтах курнӑ. Йывӑр пурнӑҫ шӑпи Костьӑна малтан Муркашри шкул-интернатне ҫитерет. Каярах вара икӗ ҫул хушши Куславккари шкул-интернатӗнче вӗренме тивет. Каярах вара Тайгильдинри вӑтам пӗлӳ паракан шкултан вӗренсе тухать. Кун хыҫҫӑн вара ҫамрӑк каччӑ Шупашкарти Химтекстильмаш заводне ҫул тытать. Кунта шлифовщик ӗҫне алла илет. 1969-мӗш, 1971-мӗш ҫулсенче ытти ҫамрӑк каччӑсем пекех Архангельск облаҫӗнчи ҫар тивӗҫне пурнӑҫлать. Ҫартан таврӑнсан вара Муркашри сельхозтехника хуҫалӑхӗнче нумай ҫул ӗҫлет. Ҫак пысӑк хуҫалӑхра ятарласа художество пултарулӑх ушкӑнне йӗркеленӗ ун чух. Кунта ӗҫлекен ытти ҫынсемпе ҫак ушкӑна ҫӳреме пуҫлать. Унтан Орининти Шуракӑш юрпа-ташӑ халӑх ансамбльне хаваспах ҫӳрет. Ҫак вӑхӑтра ӗнтӗ кӗвӗ ҫырас туйӑм ҫуралнӑ. 1974 ҫулта Мазикова Клавдия Петровнӑпа ҫемье ҫавӑрнӑ. Вӗсем иккӗшӗ виҫӗ хӗр ҫуратса ӳстерсе ачисем ӗнтӗ хӑйсен мӑшӑрӗсене тупнӑ. Халӗ вӗсем мӑнукӗсемпе савӑнаҫҫӗ. Константин Георгиевичӑн тунсӑхлама ларма вӑхӑчӗ ҫук. Пушӑ вӑхӑтра вӑл пыл хурчӗсемпе аппаланать. Мӑшӑрӗ вара ун ҫинчен юратса ҫапла калать. Унӑн аллисем ылтӑнран, пур ӗҫе те алли ҫыпӑҫать. Вӑл ман кулинар, столяр, плотник, сапожник, пчеловод, артист, юрӑҫ, композитор та тет. Кӗскен каласан, ак ҫакӑн пек ҫын вӑл пирӗн Константин Георгиевич Марков. Константин Георгиевич, паян вара сире саламлама районтан килсе ҫитнӗ. Халь вара сцена ҫине республикӑран килнӗ композиторсен ассоциацийӗн ертӳҫине Николай Зимина, район администраци пуҫлӑхӗн ҫумне Владислав Кириллович Ананьева, Муркаш администрацийӗн культура архивӗҫӗн тата туризм пайӗн ертӳҫине Елена Геннадьевна Черновӑна чӗнетпӗр. Тархасшӑн. Хисеплӗ Константин Георгиевич, Чемодан вӗсене чӑваш композитор влаҫӗсен пиртне парасшӑн. Пирӗн ассоциаци канашӗ йышӑннипе Чӑваш КПД-н ассоциаци ретне кӗртнӗ. Ҫав пире эпир сире саламлатпӑр. Паян эпир Константин Георгиевич Марков 65 ҫулхи юбилейне халалланӑ пултарулӑх каҫне куратпӑр. Тата мӗн каламалла? Сирӗн пултарулӑх класӗ Чӑваш композитор ассоциацийӗн юбилей ячӗпе куратпӑр. Вӗсем пирӗн ассоциаци кӑҫал 25 ҫул тултарчӗ. Ҫак сценӑсем мӗн каласшӑн? Муркаш районӗнчи композиторсен тӳпи ассоциацинче питӗ пысӑк. Чи малтан пирӗн ассоциаци кӗртнӗччӗ Юрий Жукова, Родион Петрова. Ун хыҫҫӑн вара ытти пултаруллӑ музыкантсем Владимир Александров, Юрков Ягунов, Валерий Ильдяков, Виталий Романов. Халӗ вара ноябрь пилӗкмӗшӗнче Константин Марков та композитор ассоциацин ҫынни пулса тӑчӗ. Мы очень рады, дорогой Константин Георгиевич, что вы работаете в культуре русской Чувашии уже более 40 лет. Поэтому мы с удовольствием вручаем вам благодарность от Ассоциации Чувашской Республики. Благодарность объявляется Маркову Константину Георгиевичу, члену Ассоциации Чувашской Республики, за многолетнюю активную творческую деятельность на благо музыкальной культуры Чувашии и в связи с 65-летием со дня рождения. Хисеплӗ Муркашсем, паян ҫак алла пулӑштарнӑ хисеплӗ куракансем, чӑннипех те паян питӗ кӑмӑллӑ, чи малтанах ҫакӑн пек тулли зала курмашкӑн, паллах, кун пек тулли зал вӑл час-часах пулмасть, но ҫавӑнпа та кунта тӳлек курӑнать, паян ҫакӑнта килекенсен никам та, никама та шутлатпӑр, вӑйпа илсе килмен, вӗсем хӑйсен чунӗпе, хӑйсен кӑмӑлӗпе Константин Георгиевичӑн юрри илемӗпеле ӑна туймашкӑн паянхи вӑхӑт ҫакӑнта килсе килни питӗ кӑмӑллӑ. Ҫавӑнпа та эпӗ чи малтанах район администраци пуҫлӑхӗ ячӗпеле Константин Георгиевич сире ҫак паянхи уяв ячӗпеле, ҫакӑн пек, ҫакӑн пекех пӗрлех творчество уяв ячӗпеле чун-чӗререн саламласшӑн. Салампа, салампа пӗрлех малашне те тата сирӗн энерги питӗ нумай. Эсир яланах оптимист, эпир сире куратпӑр. Сире курсассӑн, сире пӑхсассӑн, сирӗнпе калаҫсассӑн ыттисен пурӑнас килсе каять. Ҫавӑнпа та шутлатпӑр, сирӗн татах та малашне те хитре юрӑсем пулаҫҫӗ тесе. Ну, эпӗ те хам енчен илес пулсассӑн каласшӑн ҫавна. Эпӗ те пач айкрах тӑрмас тесе ҫак творчество каҫӗнче мӗншӗн тесен хӑй вӑхӑтӗнче иккӗмӗш пинте тӑрса тӑхӑнса иккӗмӗш ҫулсенче эпӗ те Телеюрра тӑватӑ хут хутшӑннӑ, вӑт ҫак ватӑ юрӑран пӗр юрри, тӑватӑ юрӑ упранать куна тек кӑна телеюрӑ куна тек вӑт пӗрремӗш юрри ман Константин Марковӑн Чечек татрӑм та юрри. Ҫавӑнпа та шутланӑ паян ҫакӑнта пулма Каласа хӑварасшӑн, темле пулсассӑн та паян кунта калаҫакансем нумай ҫавӑнпа нумай калаҫасшӑн мар. Темле илемлӗ юрӑ ҫырма та пулать. Чи малтанах илемлӗ сӑвви кирлӗ. Илемлӗ сӑвӑ ҫине хитре кӗвӗ ҫырмалла. Кивӗ ҫумне тата хитрелетме, илемлӗ хитрелетме пултармалла. Хитрелетнӗ ҫумне тата тепӗр юрӑҫӑ хитре пултаруллӑ юрӑҫ пулсан вара чӑннипех те пӗтӗмӗшле илемлӗ, пӗтӗм халӑха килӗшекен юрӑ пулса тӑрать. Ҫавӑнпа та, Константин Георгиевич, сирӗн ҫав пек юрӑсем сахал мар. Ҫавӑнпа та сирӗн пӗрле ӗҫлекен Оранжижовсене чи малтанах Валерий Ильдякова каласшӑн паян юрӑха итлерӗмӗр. Чун тапса тӑракан Аранжировкӑсем ҫавӑнпа та янӑ ҫакӑн пек ӑнлануллӑ композиторсем аранжировкӑсене ытларах пулччӑр, сирӗн творчество малалла ӳссе пытӑр. Уяв ячӗпе сире, ну ку чӗнеке эпир вара Клавдия Петровна сире ҫак творчествӑна малашне те аталантарса пымашкӑн пайтатпӑр кунта. Тархасшӑн. Малашне те хаваслӑ тытмастӑн, ҫак тӗлӗшпе палӑртатӑн. Сире те уявӗсене. Ну, ҫавна пӗрле ячӗпеле, культура пайӗ ячӗпеле пирӗнтен штат паянхи уяв подари. Ну, я тоже не буду задерживать внимание. Дорогой наш Константин Георгиевич, дорогая Клавдия Петровна, девочки, Анжела, Инна, Леночка, внуки, внуков, к сожалению, не знаю всех по имени. Ой, Константин Георгиевича знаем с детства. Вот такого уникального творческого человека я, наверное, не видела никогда. Я помню вот здесь вот, может быть, меня тоже поддержат жители села Моргауш, вот елка колхозная, все в костюмах, и никогда его не узнать. То он поросенок, то он еще кто-то. Но это было так здорово. Мы дети, мы росли вот на его добрых вот свистульках, то он котенком замяукает, то он там засвистит каким-то там непонятным свистом. Вообще, придешь к нему набойки поставить, он поет, скажет: «Лена, Лена, послушай песню, смотри, вот я написал». Да, ой, ну вообще на самом деле такой творческий человек. И замечательно, я просто знаю, что Клавдия Петровна, вы его вдохновляете на творчество. И, конечно же, девочки, это вы. И когда вот была песня первая, вот был выход, спасибо организаторам этого вечера, было так тронуто, и мне было приятно видеть, как девочки сидели и плакали. Вот сидели они впереди и правда плакали. Давайте поаплодируем семье. Константин Георгиевич, мы вас любим, ценим. Оставайтесь всегда в таком же творческом духе и радуйте нас своим творчеством. От отдела культуры тоже благодарственное письмо от нас. Спасибо вам. Ой, зовут. День мана чувствую. Ну, привет, Константин Георгиевич. Юрӑ ҫырасси, Орининӑри Шуратӑш юрӑпа ташӑ халӑх ушкӑнне ҫӳреме пуҫласан, тем пуҫланӑ ҫаплах-ха. Ну, паллах ӗнтӗ, каласшӑн, Оринина ҫитсессӗн чӑнах та кам юрӑ ҫырмасть, кам сӑвӑ ҫырмасть, Оринин тӑрӑхне ҫитсессӗн вара тӳрех ҫав шухӑш кӗрсе каять. Юрӑ ҫырас шухӑш та, сӑвӑ ҫырас шухӑш та. Ну, паян та пирӗн Орининри Шуратӑш юрӑпа ташӑ халӑх ансамблӗн ташӑ ушкӑнӗ сире юрӑсем, ҫӗнӗ юрӑсем ҫырмашкӑн хавхалантарас тесе тата тепӗр ташӑпа килчӗҫ. Апла пулсан, айтӑр-ха кӗттеретпӗр Орининри Шуратӑш юрӑпа ташӑ халӑх ансамблӗн ташӑ ушкӑнӗ. ыйту пур. Кампа ерсе каятӑн, ҫавӑнтан вӗренетӗн теҫҫӗ. Чӑнах та, Шуравӗш юрӑ ташӑ халӑх ансамбльне ҫӳреме пуҫласассӑн, эсӗ унта Чӑваш Республикин культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗпе Володя Александровпа тата Валерий Дяковпа паллашрӑн ҫапла-и? Ҫавӑн пек. Ну, апла пулсан паян вӗсем ҫакӑнта санпа пӗрле сцена ҫине чӗнетпӗр халӗ. Володя Александров тата Валерий Дяков. Алӑ ҫупса кӗтетпӗр. Ыркаҫ пултӑр, хисеплӗ куракансем, хӑнасем. Ой, сцена ҫинчен калаҫма баянпа калаҫсем. Константин, как-нибудь часах мухтанине питӗ чӑтма чӑнах та. Вӑрҫине чӑтма пулать, мухтанине чӑтма как-нибудь часах. Халӗ чухлӗ халӑх сана пулӑшать, мӗн чухлӗ халӑх саншӑн савӑнать. Хам та тинех савӑнап саншӑн. Вот, эп каласшӑн. Урина ӗҫлеме килсессӗнех шурах шансан пӗле. Константин пакаласшӑн Ун чухне вӑл виҫӗ юрӑ илсе килчӗ. Вӗсенчен пӗри мана питӗ хитре килшӗ, кӑкшӑм хурӗ, Иварна хорды билеты. Иварна тӳрех Володьӑпа репертуара кӗртрӗмӗр вӑл юрра. Нумай юрласа ҫӳрерӗм. Каран вооружёвкӑсем тума пуҫларӑм. Вара ҫын чухне сразу ҫамрӑк пуҫларӑм не тума пулсан яна пробовать юрри. Кӗскерех калама калакансем нумай. Вот. Самый главный калас килет. Вот. Хаклӑ куракансем, эпир паян пурте тӗлӗнмелли мероприятинче мӗншӗн? Потому что вот халӑх юрри тетпӗр. Вӑл поле береза стояла, унта ой мороз морозом. Вӑл халӑх юрри тетпӗр. Халӑх юрри хӑмарӑл совсем. Он авторӗ вӑл. Просто вот манса кайнӑ ҫухатнӑ автор, фамили ячӗ шывсем ҫухалнӑ. А эпир вот халӑх юррисем, вот халӗ каллета халь ҫак юрӑн авторӗсене вӑл потому что именно халӑх стильпе ҫырать. Чӑваш халӑх пентатоники, мелодики вӑл. Эп радио ҫинче те выступать Эп вӗсемпе чӑваш попсасемпе вӑрҫӑн провожу радиопа та калаҫсам пирки. Интервью там те наци радио пӑрахнӑ вӗсемпе бесполезно. Эп ӑна вӗсемпе калани усӑ надо хамӑрӑн творчествӑна нумайрах кӑтартмалла. Мӗнле пулмалла на самом деле пентатоника, живой пример Константин Марков, чӑн чӑваш. Вот пирӗн культурӑна ӳкме памасть. Ҫавшӑн Тав сӑмахӗ пысӑк тав сӑмахӗ чӑваш халӑхӗнчен. Ну, тепӗр курсерен тата ҫӗнӗ юрӑсем нумай ҫул малашне халь ҫул курмаллисем малта нумай эпир таттине те пӗлетпӗр курсерен. Таттине пӗлетпӗр. Ну, таттана ҫитсен дальше пулӑшать, потому что Костя вӑл хӑйне питӗ тӗрӗс пурнӑҫра пурӑнать. Малашне те пулать. Датине каламастӑн. Ҫитӗнӳсем малашне. А парни каран пире кӗтет чуть позже. Володя Тарасов. Танька Костина, эп малтанах пӗлсе, но ҫывӑхах ҫӗррен пӗлмен. Ҫак сивӗ сыхӑна пусасӑн коллектив турӑмӑр та парнесем ҫӳрерӗмӗр. Ҫапла ансамбль песни танц пулса чӗрӗлнӗ. Ташши те пулса, веҫ спорт те пулать. Пӗрремӗш пырсассӑнах кӑтартни, эп ҫавӑнпа ҫырнӑ пулсан. Вара пӗрех моторист постоянно шутить тӑвать, калаҫсан та ҫӳретни, ҫӳрет те. Тӑватӑ сезон пӗрле ҫӳрерӗмӗр. Штан ҫитме пултӑм, таҫта ҫитрӗмӗр. Каран хыҫҫӑн вара унта тӑват ҫул ҫӳренӗ хыҫҫӑн саккун кӗтме саккун ҫулсенче хыҫҫӑн шурак в шурак ячӗ пулнӑ хыҫҫӑн ятне пытӑм та халӑх ятне илсессӗн тепӗр костина каланӑ ҫӳрет-и ҫӳрет терӗ тепӗр виҫ ҫул ҫавӑнта ҫӳретӗп калать халь вара пӗрре калать ик ҫул ҫӳресне Володя Георгий пӑхам иккӗ сыватнӑ иккӗ терчӗ ну унччен пӗрремӗш ҫул та вот при строчкине чуть улӑштармалла теп каласа тухнӑ веҫех ҫав пек пулать питӗ илемлӗ юрӑ пуль пӗрремӗш юрӑ кӑкшӑм пурӗ вара женский ансамбль виҫӗ виҫ ҫул. Ҫав юрра юрласа тата юрӑсем юрланӑ. Вот питӗ маттур. Тем те нумай пултарать. Давай. Ҫавӑн пек те. Е Ессе ессе ессе. Ҫапла сывлӑхра пӑртаклать, тӳр кайма пӑртаклать. Вот ҫавӑн пек. Еп халь нумаях чалмастӑн, калаҫӑр бар. Еп основной карӑм выран касӑ кӗртпӗҫӗ. Халь вара көсі сана халаса Петр Воробьев юршыны, те утмас саннипе, ҫав юрай мусора. Юрай? Мӗнле тӑвӑнсем ыран каллех подарка парас ӳкӗнпеле калях килесшӗн уява. Тӑнлаҫҫӗ. Ну, мӗнех, халь вара Юрий Сементер сӑмахӗсемпе ҫырнӑ юрӑ «Савниҫӗм» Лариса Степанова тухать. Шурӑ, шурӑ акӑшсем. Сӑмахӗ калас килет Константин Маркова ҫакӑн пек илемлӗ юрӑ ҫырнӑшӑн. Ҫакӑ юрӑ питӗ маншӑн хаклӑ, мӗншӗн тесессӗн вӑл юрӑ мана пысӑк ҫитӗнӳсем тума пулӑшнӑ. Ҫавӑнпа та сирӗн умӑрта пуҫӑма таяс килет. Сирӗн чӗре яланах музыкӑпа пӗрле пултӑр, сирӗн пурнӑҫ та яланах музыкӑпа ҫыхӑнса тӑтӑр. Ҫавӑнпа та телей, юрату тата ҫирӗп сывлӑх сире. Тавтапуҫ сире! Ну, мӗнрен пуҫланчӗ-ха вӑл сирӗн юрӑ ҫырасси? Мӗнрен пуҫланчӗ? Шуракӑша ҫитрӗмӗр халь, концертран килтӗмӗр халӗ, каҫхине ним те тӑвас килмест, ҫурма пӑрахса уже концерта ҫӳренӗ чух ҫамрать-ха. Ялта эрне ирттерсе тӑван Атӑл нумай ҫырӑнса илнӗччӗ. Сӑвапка ун пекки пурччӗ Тӑван Атӑла. Ялта киппӗ курта тата темиҫе пулчӗ. Вара так пӑхкаласа ларап та ӗнтӗ. Пӗр илемлӗ сӑвӑ тупӑнчӗ. Ладно, пӑхам-ха терӗм. Ман пӗр юрӑ тухӑр вара. И, да. Ӗнерлеме пуҫларӑм пӑха. Вӑл юрӑ ячӗччӗ. Вӑл юррине кӑларман, кӗнеке ҫине кӗртсе, конечно, эп ҫук чухне. Юхма Мишши сӗнекене. А вот мӗнле эс? Ни нотине пӗлместен, просто ӗнерлесе ларнӑ-ҫке. Ӗнерлесе ҫавӑн пек. Вара Ӗнерлерӗн, ӗнерлерӗн те юрӑ пулса тӑчӗ. Сторона сӑмахи сана итлеттерчӗ. Ага. Ага. Епле-ха концертран килнӗ те Телефонпа. Е ку чухне ачапа ларать пуль-ха. Ман пата каҫхине шӑнкӑравлать звонок. Кам пулчӗ? Кӗҫтенкки-ха ку тет. Вӑл ҫашка ҫут та-ха. Ну, мӗн пулчӗ теп. Юрӑ ҫыртӑм тет. Ну, юрла хаклӑ пулсан теп. Хайхи юрласа ӳкӗтлесе пачӗ мана сӑмаххисемпех ӗнтӗ. Итле-ха теп. Е ытлашши тӑнлах мар теп. Ну, ҫанта Орининти теп, Володьӑсемпе Ильдякова кӑтартсассӑн теп, вӑсам сана теп, нота ҫине куҫарса параҫҫӗ те теп, юрӑ туса параҫ теп, звонить тухаҫҫӗ пӗтнӗ теп. Вара марлӑ, вара малласан кайнӑ ҫапла-ха эс юрласа кӑтартӑн та вӗсене. Вара ӑна синтезатор пачах туса чи малтан. Каран профернер, кӑкшӑм пурӗ ҫуралчӗ те. Ну, а халь пӗрремӗш ҫурри ман пата звонить туни вӑл вара ҫырман эс уна никама та, никама та паман, никам та юрламасть. Эп ҫук чухне. Апла пулсан эп юрлап пуль уна, е? Обязательно. Обязательно. Мӗншӗн тесен ман пата чи малтан ман пата звонить тунӑ. Чи малтан е куна сана тӳлеттерсе янӑ камсем патне каймаллине. Апла пулсассӑн ҫул кӑтартса параканни е пулса тухать. Апла пулсан мана та саламламалла паян. Е пулман пулсан каймастӑн чи малтан. Кама мухтамасан ним те ҫук. Ну, апла пулсассӑн халь вара, апла пулсассӑн вара паян сана мухтаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та халӗ Юрӑ, чечек, татрӑм та сӑмахӗсем Юхма Мишши. Алӑ ҫутса кӗтсе автор юрлать. юратса юрлаканӗсем вӗсем пулчӗҫ эп астӑвасса чечекне таҫта йӑтса кайсан пур, атту йӑтса каҫҫӗ. Муркашри райпо ҫумӗнче йӗркеленӗ художество пултарулӑх ушкӑнӗ «Ҫӑлкуҫ» ансамбль. Ҫапла-и? Ҫавӑн пек. Аха. Ну, ҫак ҫӑлкуҫ ансамбль чӑнах та сан юрӑсене нумай юрласа халӑх хушшине ҫитерчӗ ҫапла-ха. Мана та чаракаҫ Сан, аха. Вот халӗ вара вӗсем паян саламлама килсе ҫитнӗ. Халӗ вара чи малтан кӗвӗленнӗ юрӑ терӗмӗр «Кӑкшӑм курӑкӗ». Юрлаканӗсем Муркаш райповӗ ҫумӗнчи «Ҫӑлкуҫ» ансамбль. Сӑмахӗсем Сильвин, Надежда Сильвин. Кӗттеретпӗр! Ҫӑлкуҫ ансамбль. Пирӗн ҫӑлкуҫ ушкӑнта пӗчӗк парне. Ну, халӗ вара тепӗр юрӑ Надежда Поликарпова сӑмахӗсемпеле. Чӑн телей парнелерӗ юрату. Ҫапла пулса автобусӑн кайрӑмӑр пулса Костя, санӑн юрӑсенче чӑнах та ҫыннӑн чунӗ палӑрса тӑрать. Вӗсем шухӑша та яраҫҫӗ ҫав хушӑрах, кӑмӑла ҫӗклентерсе яракан кӗвӗсем те пур. Кӗвӗ ҫураласси вӑл мӗнрен килет сан шутпала? Чи малтан сӑвӑран пӗлтерет. Сӑвӑран паллах. Эп те ҫаплах шутлатӑп. Апла пулсан камӑн сӑввисемпе санӑн ытларах ҫырӑнаҫҫӗ юрӑсем? Юхма Мишшин, Зоя Сывлӑмпипе нумай ҫырса. Ну, основной Зоя Сывлӑмпипе нумай ҫырса. Ҫапла, паян ҫавӑнпа та кӗмӗл шыв юххи юрӑ та Зоя Сывлӑмпипех пуҫлать, ҫапла вӗт-ха. Ну, эп пӗлнӗ тӑрӑх тата ытти сӑвӑҫсемпе те эс юрӑсем ҫыратӑн. Паян вара ҫакӑнта республикӑран килчӗҫ сан сӑвӑсемпе ҫырнӑ сӑвӑҫсем, поэтсем, писательсем, поэтсем. Халь вара республикӑран килнӗ сӑвӑҫсене ыйтатпӑр. Тархасшӑн. Светлана Азамат, Нина Изергеркина, Зоя Сывлӑмпи. Ырашсӑр Муркашсем. Ӗнтӗ халӗ калаҫса ларнӑ вӑхӑтра, итлесе ларнӑ вӑхӑтра чунра темскерле тӗлӗнмелле, темскерле туйӑмсем ҫуралчӗҫ. Вот пирӗн ертсе пыракан Кӗҫтенкки те хӗрнӗ те Кӗҫтенкки терӗҫ те, тӳрех Константин Васильевич Иванова аса илтӗм. Вӑл кӑҫал ӗнтӗ 125 ҫул кӑларнӑ май, эпир ӗнтӗ тепӗр Кӗҫтенкки уявне ирттеретпӗр паян ҫакӑнта Муркаша. Ну, Муркаш тӑрӑхӗ вӑл, тӗлӗнмелле чаплӑ тӑрӑх ӗнтӗ вӑл. Чи малтанах маншӑн вӑл ӗнтӗ Сергей Михайлов. Ҫапла вӗт-ха. Унтан ӗнтӗ пирӗн чаплӑрна чаплӑ композитор Федор Семенович Васильев. Ҫапла вӗт-ха. Унсӑр пуҫне ӗнтӗ пирӗн вӑл юратнӑран юратнӑ Юрий Жуков, аха вӗт-ха. Вот тата ман калас килет Виталий Романов пирки. Ҫак тӗлӗнмелле хитре кӗнеке кӑларса панӑ вӑл. Ӑна хатӗрлесе панӑ. Ҫав Виталий Романов. Тухрӗ-ха вӑл таҫта. Вот вӑл, вӑл каллех вӑл, вот хӑйне евӗрлӗхлӗ палӑрса тӑрать кашни район. Вот ҫавӑнпа Муркаш Вадипан паян питӗ килсе курас килчӗ. Ӗҫрен питӗ васкаса тухнипе хатӗрлесе хунӑ сумкана ӗҫре хӑварнӑ. Мунтаван каламалли сӑннисем те пурччӗ, хатӗрленӗччӗ. Ну, тепре пулсан Шупашкарта тыттаратӑп эпӗ мӗнне. Виталий Романова та парнескеччӗ ӗнтӗ, паллах, ҫав хамӑн кӗнекене тата ытти ытти. Саламлатӑп чунтан вартан. Ӑмсанатӑп, Зойӑна ӑмсанатӑп. Ӑмсанап Нинӑна, эс вӗсен сӑввисемпе юрӑ ҫырнӑ. Апла пулсассӑн, апла пулсассӑн пурӑнан пуҫра путехҫан та пулин эпир сирӗн ентеш Кӗҫтенчи Светлана Заводскаяпа юрӑ ҫырасса. Ҫапла-и? Кӗҫтен кӑна ҫапла калас тӑвансем. Ҫуралатпӑр тӗнчене атте-анне килӗнче. Ӗмӗрлетпӗр ӗмӗре атте-анне пилӗпе. Атте-анне сӑмахӗнчен тухас марччӗ, атте-анне ырӑ ятне ярас марччӗ. Кашни чӑваш ҫынни чӑваш культури аталанса пытӑр тесе, чӑвашсем чӑваш культурине, чӑваш юрри-ташшине юратчӑр тесе тӑрӑшса ӗҫлекенсем сывӑ пулччӑр ҫак тӗнчере. Ҫапла пултӑр. Муркаша ӗнтӗ эпӗ хамӑн тӑван района ҫӳренӗ пек ҫӳреме пуҫларӑм. Кун пек каласан та тӗрӗсех мар пулӗ. Тӑван яла та кун пек час-час ҫӳреместӗп. Сӑлтавӗ мӗнре тесен чухлама пултаратӑн ӗнтӗ. Халӗ каларӗҫ, ҫак Муркаш районӗн композиторӗсемпе эпӗ эпир алла алла яхӑн юрӑ ҫыртӑмӑр. Вӗсенчен сакӑр юрри Костьӑпа ҫырни. Костя паян 65 тултарчӗ тесен ӗненме ҫук. Вӑл чунӗпе ҫамрӑк, мӗншӗн тесен вӑл юррисене те юрату ҫинчен ҫеҫ ҫырать, асӑрхарӑр пуль ӗнтӗ. Костя ҫав тери ырӑ кӑмӑллӑ, ҫынна пулӑшма яланах хатӗр вӑл, унпа калаҫма та кӑмӑллӑ. Анчах та унпа ӗҫлеме питӗ йывӑр. Сӑвӑра мӗн те пулин килӗшменни курса Хӑй килӗшнипе тумасан хӑпмасть вӑл ҫумран. Ҫавӑнпа пулӗ унӑн юррисем тӳрех, вӑл кӗвӗленӗ юрӑсем тесе калаттӑм, тӳрех хит пулса тӑраҫҫӗ вӗсене, халӑх лайӑх йышӑнать. Тата мӗн калассӑн, Костя, паян санӑн пысӑк юбилей, сана юбилей ячӗпе саламлатӑп. Ҫавӑн пекех композиторсен ассоциацине илнӗ ятпа саламласа сана сӑвӑ парнелесси. Сӑввине халь кӑна ҫыртӑм, ҫавӑнпа та астумастӑп пӑхмасӑр. Хисеплӗ композитор сахал-и Муркашра? Кашнин ҫунса тӑрать та хӗрӳлӗхӗ ӑшра. Александров та Жуков, Валерий Ильдяков, Романов, Костя Марков, Меркурий Ягунов, кашни маттур, талантлӑ Илерха Костьӑнах хастар вӑл, вӑй-хӑватлӑ, чупса ҫӳрет кӑна. Ӑсталӑхӗ пур енлӗ, ҫырать вӑл килленсе, хӑй чунӗпе илемлӗ тем тӗрлӗ хӗресем. Нумай ун ӗҫ ялта та пыл хурчӗ ӗрчетет, юсать пушмак та атӑ, ӗҫре тупать тивлет. Сана сан, Костя, кӗвӗленччӗр татах та юррусем, хуркайӑк евӗр вӗҫчӗр ҫунат сарса вӗсем. Санӑн нихӑҫан та чуну ан ватӑлтӑр, санӑн юрату ҫинчен ҫунат сарса вӗҫчӗр юррусем халӑх патне ҫитчӗр, сывлӑхлӑ пул, вӑрӑм ӗмӗрлӗ пул, ӑнӑҫу сана. Тавтапуҫ. Ҫын чунпа. Нихҫан та варӑлмасть, кӗлеткепе варӑлать, чунпа варӑлмасть. Ҫавӑнпа та пулин, может, ҫапах юрату ҫинчен нумай кӗвӗленӗҫ. Варӑлмасть та, чунпа, а кӗлеткепе варӑлать. Эсир кунта ӑшӑ пӳлӗмре ларнӑ чухне эпир ахаль тӑман Шупашкарта. Пӑраҫҫара эпир ташласа тӑтӑмӑр унта, пӗлетӗр-и? Ҫумӑр айӗнче, ҫумӑр ҫӑвать, юр ӳкет, машинӑсем чаш ӳксе каяҫҫӗ сирпӗтсе эпир ташласа тӑратпӑр. Вот мӗнле пире Костя ташлаттарчӗ паян. Халь эп итлесе ларнӑ тӑрӑх, Костя вӗренмен. Мӗнле Костя вӗренмен? Эсӗр чипер калаҫӑр, вӗренмен тесе. Кайӑксем вӗҫсе килеҫҫӗ те мӑшӑр шыранӑ чухне юрлаҫҫӗ. Ана Костя итлеме пӗлет. Мӑшӑрланнӑ хыҫҫӑн кайӑк юрламасть. Ӑна эсир пурте пӗлетӗр. А вот вӑл ҫавсене асӑрхать те, итлет те ҫавсене вӑл, ҫавсен юррине хӑйӗн пуҫне кӗртсе лартать. Кайран вара вӑл ҫырса хурать хӑйӗн магнитофонӗ ҫине. Кайран пирӗн пата ҫитерет. Акӑ вӑл шыв шавласа юхать, шар-шар-шар туса. Ҫав сасса Костя хӑйӗн пуҫне кӗртет. Йывӑҫ шавлать ҫилпеле. Вӑл тепӗр кӗвӗ. Пӗлетӗр-и ҫут ҫанталӑкран мӗн чухлӗ вӗренмелле? Кабинетра вӗренсе ларнипе кнопка пусса вӗренсе ларнипе вӗренни мар вӑл. Ҫут ҫанталӑкӑн илемне курса ун сассине илтсе ҫырнӑ кӗвӗсем. Ҫавӑнпа та Костя ытларах юрату ҫинчен кайӑксене нумайрах итленӗ. Хӗрсене чечексем нумайрах парнеленӗ пулас. Ҫавӑнпа чечексем ҫинчен ҫырать. Сӑввисене ҫырнӑ чухне пӗлетӗр унпа чӑнах та калама питӗ юр. Унта тет асаппаллисем ытларах пулччӑр тет. Он пек ҫырма ҫӑмӑлтарах тет. Унта РПХ-сене ҫырма юрамасть тет. Пӗлетӗр-и, эп халь ларнӑ чухне каялла ҫапла пӑхса ларать та юратсан тет эп Астарю тет кунта тата. Каялла вула-ха. Мӗнле астарать юратуллӑ? Ҫавӑнпа эс юрату ҫинчен нумай ҫыратӑн. Ӑннӑ буквине кӑларсарах та-ха. А ю, у, у, и, сан буквӑсем вӗсем. Вот каялла ҫыр та сан астару пулать. Вот ҫавӑ алӑ ҫавӑнта ларнӑ чухне кулмаса ларан та. Ҫавӑн пек курӑнать. Костя, эп сана саламлатӑп. Пирӗн те ҫавна таҫта кӗнеке хушшинче пурччӗ пулмалла юрӑсем. Эп хамӑр ҫын, эп Исетерккӗ ялӗнчен, мана Нина Исетерккина теҫҫӗ. Эп ют ҫын мар. Апла пулсассӑн хамӑр Муркаш ҫыннине сывлӑх, ӑнӑҫу, пӗринчен юрату, ак кун пек тыттӑр сана, тепӗр енчен вара, ак кунтан, ӑнӑҫу тыттӑр. А пуҫу пур, урусем чупаҫ, урӑх сана ним те кирлӗ мар. Ҫавӑн пек пулмалла пулӗ. Эп чӑрмантӑм вара. Эп хӗпӗртесе килтӗм хамӑр хамӑн ҫӗршыва мӗн чӑрманни пур. Кунта чипер калаҫ. Тавтапуҫ. Халӗ вара Светлана Асамат хӑйӗн юррипе саламлать. Тархасшӑн. Ҫунчӑк майлӑ тухмасӑр тӗл пулма. Ҫӗнӗ юрма тухатӑп, пӗлмесӗр. Мӗн янрашӗ пӗлмесӗр. Ҫумӑр ҫӑвать тесе ҫумӑра хирӗҫ, ҫумӑр ҫӑвать тесе ҫумӑра хирӗҫ, каяс ҫула тухас ҫӳле каяс ҫула тухасси ҫӳле хирӗҫ. Ҫук.